Ho ining ikha tawna leige haiduna yum masida mau oige haiduna lakpani. Masida imana ingonda yengsinbiyu haide ining tawgadawri. Hiyainuna kholwangna magi ka adudagi mapanda leiriba manem ibe haibibu tananaba hairakpani. Mamawna magi chinthakta khumlakpa asida sawningduna imunglomda onsinduna mamawbu tananaba khumlai. Hai chinganbi nayumdagi namana nachinado adumna khumu hairakpro ha. Taksi kasi khangdabi ibema narin leirabadi mapanda thorau. Nupa manakta leiraga nachin khumbadi yaroi. Thoraktuna wangangna se launi ibema nasamado khudang yelaga haige. He ibe haibi aise kanano khangoidra. Mapaldagi manemna hairakliba wahai khara du tarabada hiyainu prok chagle. Piklingaidagi hauna maningda thungduna aningba apambada tawrakpini. Aduna khajek aningba ama fangdabada onsinduna khatnaribani. Hiyainu makhong adu thilladuna Aiko karinungi yumasida mau oirubano haiba. Asuk yamna phattaba mane masibu leiram kidra haibanida. Asi haiduna ningaidana tumduna leiriba mapuroiba chawrelda amuk mityeng thamduna makha tarai. Tummo nangdi tummaga adum leyo. Kayam kuina tumge yengeba. Yumasida tawriba tholiba thodok wathoksinga ase. Nangdi karino haibado khangdeba. Khanglabasu khangsenadana adum leiba ngameba. Haina phamung machi aduda amuk famthai aduga tumduna leiriba mapuroiba chawrel aduba amuk hawdoi. Tabro nupa hawgolo haibane numitsa ayori. Tumbana yaruyi ngasidine tasengwa ma sanagadoribani ngammoi hairagana ne ai yumase thadokduna chakhige. Magi nupigi wahai aduda chawrel adu tumduna leirambadagi tapna hawgattuna phamung aduda makok maru ipha phaduna leirami. Mahak kari haigadabano khangde. Nupisu nungsi mamasu nungsi kanagi michang changani haiba mahak khangdre. Mapuroiba kaisu haide amuk ungduna leiba aduda hiyainu asawa mityeng yengduna hairai amukso. Khummo nupa nachinadu khummo ba ungduna leibana kanarui khummo ayumase thadokduna chatlo haibra natragana namase warake haibra apamba makhalo ai ngamdre yumasida ibu kayam kuina phajinduna kaisum sangda leiba misak amagumna leikho haibano. Handakti chawrel magi nupigi wa sida tumina leiba yadraduna tapna wa makha tarai. Khangdre da nupi Aisu kari haigadabano haiba. Imana sauridusu maram jai. Nangna sauridusu kaide loinamuk chummi. Khanghaude sapukana magi makok aduda ilakpa. Hiyainuna mataw aduda pamung aduda tunghanna tai. Hiyainu makha tarai sauna. Kari maram jai kainaga. Ibungo nangido namagi michang changiba haibaduni ne. Khangi. Aina yummasida lakpadagi na yummase kayamuk yamna honge. Aduga Nangi nupi aigi michang changdaba makai nama asigi michang changba nabema ise kanano haibado khangdredana nang. Mapuroibada si hairamduna fet launa ka adudagi thokirami. Mahakna thorakpada manemde mangol aduda leiramdre. Manem amuk leiramdaba asida tapna amuk hai. Kadaida amuk chakhrabano khangde. Masamse phoige hairaga. Aidi yumsidane sum leiradi khoidokse sum sawningani. Aduna ai ipamda ngakta chatluge masina pharani. Asi khanduna mapi phajaba setuna manema made mapuroibagi wa tada kanada sukari mata hairamda mayumda chatkirami. Tasengna hiyainu si Haina Tana Yadabi Mou haibado oirabani. Ayuk aduda legaida nga hak chaluraga halakpada ibe haibi mamaw aduna yumda amuk leiramdaba asida sawngingbana loire. Masina maram oiraga ibe haibi sauna chawrelgi manakta laklami. Aduga machada yengduna hai. Ibungo kaino nangbu narolga mata thokrabaro. Namit kaduba mata udrabara haibanida. Yummasida tawriba yummasida ngangnariba mayamasi nang kayam kuina sum taduna leige haribano. Chawrel mamada hangana yengba ngamde. Magi nupina soiba haibadu oibana. Aduna tapna khumla ima hakso. Ai kai hayo haibano ima. Imana chaibada mana manada hapje. Adudabu leijarasanuda. Magi aningbado adum tawduna leirasanu. Is nupigi michang changibani ni ibungo nangise. Mana tawningba tawduna leibada yummasigi amadi agai asida kaya matik soe haibado nang khangdrabaro. Asumna adum tawgadaba oirabadine ai yummase thadokduna chakhrage. Nakoi ani lehorage haibro. Arembada chawril matha yamna sari kari haigadabano haiba khangde iphak chille. Tasengna wangang pham ama khangdre. Adubu khumdaba yade khanduna amasu soidanaba khumlai. Ima ai tapna themaga haigi.
mayumdagi aningba apambada tawduna lakpagi haunabi adum tawribani aduni nupa thokna hingu ibungo nupi na ngamdaba nupa leitabani sangsara sida adubu manungda ngamhalu mapan thorakanu madu oirabadi imung ase ingna chikna nungaina leigani ko khumde chawrel tumille ibe haibi tapna makha tare ayuk nganna hogatuna chak ising ama thongba nate mana tawriba haujik su yumda leitribasini kadai da chaki adu so hairamoine aingonda di haidraba maksu nangonda hairamba yadro hairamoy maramdi mana nangbusu usite kaisu laitana khanbagini madugi khudamni machada asi hairamduna imungda changki chawrel tuminna lothokaba amagumna leihawi somda hiyainu du mayumda yaurakle yum yaurakpada saglo nama lauduna makoigi imung manungi miyoi singa leirami aduga machagi magun ningthina khangbana hiyainu gi mama adu machada tapna hairaklame bema nangbu nanemdaga hairambro yumda chakanina iya nupana karam tawriba ha hiyainu sau launa khomlai hairakliba mama gi wado tasinba tawde taningde ima makhoi mama machagi waga amata hairakanu aingoda kem hairakanu ai yumda halakpa soidrabani haima kaigino ne adudi bema ha napuroibanaga luna chana tawdrabraba nangbu nanemnaga thina tawbraba ichada mamagi wahang asida mamada peri tawduna khumlai thina tawdrasu tawbagumbani aingonda aibu yumaduda minai oiba chatpro puba thangba ngamde thaba ingkhang mayam aduna machana khumlakpa pakhum asida mama adu kaya penjaba oide aduna karino ne nana haiduba mina takhraga aina kaisu haidaba mani napa amadi nabungna tarabasu nangbu ningthina tawroi adumna haigana nangbu ngami haiduna yumaduda mau oiraba natro ha bema nanemna yananaba chatluni nangbo ima nangsu moigi mi changibro najai apamba amata khangdrabraba hai nangna laisabi oiduna yumda lairingai imana nangna haiba yaduna ta lagle ichagi aningba loina tawhale adubu nang haujikti sagai amagi mauni tallibo ima sida laga khara phagadra hairaga imana dum henjile ima ai ngata tumina leigeba wakhalse khara inghangeba hoi ichana yaningdrabadi ima hairaroi ado numita jingaida hannanaba tawkoi ma nakal amaromdana kamdawri khullekai adugi pakhang ariba nupi thiyu yadaba loya adu yungawba yaba ngawruraga yumda halai machanupana tawrakliba mawong asida mama memchadi yamna saungingle machanupana chak ising amata chada yungawduna halakpa aduda imungda lairiba machanupi thoibibu tananaba hairamni bema thoibi imagi thoibi mungda laiba lina saba chaisu ado puthorau imanga sidi thabak tawge mi amane aise kanano haiba khanghange thoibi mapana dudage mamana hairakpa adubu taraduna mahak chaisu lina saba adu puthokduna mapala duda thorai machanupi amadi mama makhoi anina hainariba ngangnariba adu wakhal oiraduna amadi mahakna soiba oiduna loya nokshina mamada yengduna hairamni aikhoi masima ima aingdagi amona tharui ngasina roibani be ima nacha soikriba ima chana soikrega haiba adu taba natte chayaduna hekta phui aduna hairi sound nangbu chawna naba yokpa ase asigumba ase unanaba giro ha nupi thiyo haibadi yade yurem thaktuna laithokpa ngami namaibu usitabadi yaroi khangabra loya mamada machin khumde chaina adubu khangzinaba hone adubu tapna hairei ima nang udro khangdro aikhoi yumthangnabagi inaunupa chawrelase chahi sudana nupi thirubagi tawriba mawongse asumna tawba pambraba kaigino aibu nupi thiro haiduba ai talleima nacha aine he nupi thiraba ima aise ima nupi ge dum oikrani ai taningde nupa khuding nupi thiduna nupi na ngamba nupi ge oirabadi kamdongni ha aduga nangdi chahido nangi chahido kayano ha muna khalo ahal oiraklaba aibu asumna kayam kuina leikho haibno ibungo imase ware loya tapna khumlai mamagi wada ima ai hengdagi thabak suraga seltangi imagi mateng aduna aikhoi thoibina tawjarsani ima nungaina layo ado aingonda nupi thiyo hairakanoba ai talleba haujikangi laisabi singse ai kire ima ai thajabam ta leijai hai taba yaba wangang wa chawba maramdo mo
nasada matik chaw ichagidamagta nama aina masak matau phajabi yum koiba haibi haina tana yabi imau thige adusu nate miri moiduna leibana kari kana doino ha nasado matik charabadi nupi gi maral soktrabadi nupi gi apamba aningba thunghalabadi nupi ado nangna ngambadoribani amana amagi wa tanaduna nushina ba haibado oigadoribani mama amadi mabung makhoina ngangnariba wado taningdraduna thoibina yare ima to imana khanau kangai ngangibado kaisu kanaroi utonga hobadane ising haibaga chapmane aduna ima thabak toksila majalgi wahai aduda loya machanupi thoibida midyeng thamduna o leisabi pharabani ne hairine ichanupi se wangang baga yam haireba mabung aiga se ware ene thaurise hey haino chalo nasak tu yingde ho yingbi wa haide aina yunam nambau nupi phangdabo nasadi yingdana aingodaga nuknari ho ta chawdi nungsada thamba charuna saba mitam male e aibu mitam male ga haine thoibe adudi nangsu henmandro pharabasu phatrabasu aina nangbu luhongbidoin ichanupi nangna haiba nabungaina loina yadoine loina tawbidoine yare ta chaw ai nangna ga tawbibado pamje aine ta chawga awaya khum tawnuba kaisu kanaroi ai chale noi le haur bi mabungda se hairamduna imungda changki memcha machanupaa da yengduna haire I amuksu oh chalo chalo ngayak pothaw aduga hayengdagi ne hek yu thaaba nang imabu phate haigan nakhoi mama mayama do kauduna ne aine hekta nangbu warak hangadoribani khangedana aina haise mama oiribi adusu machada sunna hairamduna imung aduda changki loya mangol aduda makhong tingthokduna famduna lei masamana ifa phana makoi kakni habasu khangde hapu chuduna leirami tasengna matamdi khanghaude haukiba numidang wairamgi matam oiraklaba asi phawbada hiyainu mapamdagi halakte mamongna thengkraba phawba halaktaba asida numidang wairam aduki thaba inkhang adu loisinba hawi machin aduda porok sonduna nong phadokni haibadi kadaino haibabu sum toina toina tawraklabadi imung ase kari oigadoribano aisu yengge yauna yengbani adubu magi se sum helakle ai wa ngangningba haibadu oidre Mangol wai tasan duna haibani tanja aduda imungdagi chawrel adu thorai machanupa thorakpada machada yengi tasilamba wai adu leptuna tapna hairei makhatana aina chainingduna chaibana te ibungo aigi imong nupi ase haina dainaba ama yadre yengu haujik phawba halakte kaino masina imungdo oigadoriba phibamase ha nangsu nupi mapamdagi purakpa selna khongrai niktuna chagani haiduna ngaiduna le masinade nathak kaba tabani thabak suba tanganuni bungo nangbo chawrel tapna khumlai ima nacha gyan tajari hayeng kai khangani ai amambagi sangsardagi hojikti thore ai wakhal tare ima hainari ngai aduda thongal aduda hiyainuna khongthang makhol thokna thangduna phiji phinaw humduna lakpa adu ure madu ubada handi haledana aidi laknaroidra haina khanbani haina mangol aduda hiyainu adu yawrakle adubu leptuna leiriba makhoibu kaisu udabagumna imungda changge tawi magi mataw aduda chawrelna khara wangna hairei ngaiko wari sakisi hiyainu masana masagi asoiba adubu khangda khol adu yamna phajadana khumlai kaino nupa khanghaude khupak achobaduna mamai aduda tharak aduga sauna yengduna hairei nangaise kaini haina khale ha aise nangna kaisu leidana khali kaigino aise lonthokta mitamla nangna haibada inba aisu yengge yauna yengbani adubu hiyaino nangise khara hel hiyainu makhajaya do paiduna waroba midyeng amada tarakliba samlang sing adugi marumdagi yengduna khumlai nupa nangmakna aigi maida khupakna thaba napunsi asina marek mahau thokna leiribase kanagi mapaldagi no haiba nang khangde aina lakjingai yumbase kari phibamda leirambage nabema ilakpadagi natro nungaijaribase chawrel sauna o adu oibagire nangna aigi wa tajiba aigi imagi wa lawjiba nangbu yumdagi mapan thorakan kaisu tawba yaroi haibadi aikhoi haide yum amagi mo moirabadi yumgi mogi hongnolon chatlo haiba khaktani adubu nangna sum tadrabanina nang purakpa naral na thumase puduna napamda han aiga shu hairo adubu nang tungda ningamdaba lakpa yai madugi matam aduda nang aibu ningsingdaba oyo wahai asiga iroinana khanghaude hiyainu gi khudang adu paiduna sapu amada
Churi tapa matumda inthokhiba machanupagi amuk phawbu udriba mawong asawbugi phibam asida mama oiribi mahak phawba ngakchanai. Hiyainu mapuroibagi thajadana tawrakliba mawong asida ngasidi mahaksu pakhatchare. Pangya yagani khaluba mahak oina aranba tarakli. Aduna pambai thirakpada manimgi manakta changsinduna makhong adu konduna haijai kaptuna. Ima, namo ay amna soikre. Ay amu hanna tawraroi. Ay bumta ngakpiyu. Ima, ay am lanjareba. Chaurel asawbune henduna hairibasi tadana asumak magi nupibu chingthoknaba honai. Machagi magun khangbana machabu khamlai. Bungo, yare to. Warakadaba matamdana waraktre. Aduga hojikti warakpa matam nate. Aduna tok. Masu tawraroi hairidana. Yaro ima. Ay yaroi. Ima, ma yayay hairidi sumhelakani. Aduna ne, mayumda chalhangrase. Mamana haiba phawba tada chaurel mahakna. Namdana hiyainu adubu yachanglakpa matam aduda mayumda namdana halankhirami. Mamongna mayumdagi chakrabada machagi manakta phamduna hairi. Bungo, lekai mina warinaba nungainaba tawgan. Chalo, mayum yauramkhuroi. Amukta kawruja chalo. Haying kona amuk chatuna kaunabado ima tali. Kaigi kawdoino. Ima, kawroidabani. Ma chakrabadi mungase ingna chikna lerani. Chalo ima, chak thongro. Mamagi makha tarakpa wa adubu tada imungda changki. Macha mamawgi matawda tawfam ama khangde aduna machinda asumna sonduna leihawi. Nungaida ko aigi imungse. Ichanaga phabane imaunaga haina tanaba yaban. Pele haribasini ai. Somdana lambida chana hiyainu wakaladuda khali asumna. Aina pumnamakse soibani. Aduna aina yumda halad ibung naibu soidana chaigani. Chaibadagi hendana aibu soidana phugani. Ase kana sum leptana lakpana hojikti mayum yaurakle sumang aduda lai thaumai thanduna leiramba mamaga hek mayoknare. Machanupina lakliba phibam aduda kaidaurabano haina pakhatkre. Aduna prap machagi manakta changsinduna machagi lingjumda paiduna. Kaidaure? Ha, icha kaidauba yaurage yumda saundarakpa mali. As, napaga nabungka tarabadi soidana salan saba tare. Sumang aduda leptuna ngangnaduna leiringai imungdagi mapa amadi mabung thorai. Wari di lot bayadabanina aseng bahai. Wari asida hiyainu mahakna soiba lanba oirami. Aduna yamna sauning bahai badu oirami. Aduna phuba chaiba magdi taudre. Mapana sauna hairai. Aigi mai ngakta natro nang. Ha, ichane haiduna nang michang changoi. Achumba chatkari. Nang nasu napa aigi magun khanglamgani. Aduna numit kharani yumasida leiru. Aduga khara leiraga hek halo. Ningol halakpigi mingawado nang pamguru ko. Numidang adugi chak ising chaba thakpa loiraga ngasidi loya yumdagi mapal thokta tumba changi. Mamana mabu chaiba ngangba kaya asina ngasidi mahak wakhal tare. Aduna matomta ningamdaba kaya ama pokchare. Asukoiba matamasi lemni hek manghalida ko haina khanbada yamna warami. Aibu chawna naba. Kumbi kalen. Nungju nungsa thida. Ima asina aigi hotnariba. Aina ngasi phawba imagini haibada kaisu tawba ngamdi. Kaya da matik chadriba machano aisi. Aduna ai hayingdagi thabak suba chatlagi. Imagi mateng tawraki. Masina pharagani. Aduga nupi thiduna yumase ningthina yengsinduna leiraki. Machana mahausagum mapal thoktaba asida masangam drabara khanduna machagi kada laklami. Mama changlakpa aduda loya mamada tingak yengduna leirami. Memcha tapna machagi nakalda famthaduna hairai. Ichabu nasa nungaitrabro. Ngasidi yumdagi mapal thokte. Nongalamdaida halakpadu tawraroidro ha. Imagi wada kochi makole. Chalo ai taningre potharu. Aishu potharage. Ai hakjang nungaitabaga amta phawde. Sum wakhalama khalibani. Haima kari matangda khaliba ichadiya. Hayingna kanaga pulaga yu thakse haiduna khalibano. As Mamana sumaina karimnaba asida loya sauninglagle. Adubu phathaze. Aduga nushiba midyang ama mamada yengduna hairai. Ima ngasidi nacha aise pukning yamna nusi. Ipasu macha aina khajik chawrakpada thadoktuna chatki. Matam adudagi ngasi phawba imana macha aigi hotnajaba kaya ase ai nongmata karisu khande. Adubu ngasidi yamna khali. Aise imada yamna soiba amadi lanba haibado ai oire ima. Machana laikhidraba mapabu ningsingba amadi nongmata hairakani khandaba wa ama hairakpa asida yamna nungsikre aduna tapna hairai.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯏꯆꯥꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯆꯧꯕ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯁꯦ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯥ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯅꯤ꯫ ꯌꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯛꯑꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯊꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯣꯌꯥ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯖꯩ꯫ ꯃꯦꯝꯆꯥꯁꯨ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯥ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯄꯥꯝꯅꯗꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯅꯩ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯃꯃꯥꯅ, ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯦꯛꯆꯥꯛ ꯏꯃꯥ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯅꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯇꯧꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯏꯐ ꯐꯗꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯗ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯇꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯦ, ꯀꯩꯁꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯎꯅꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯃꯧ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯠꯇꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯐꯝꯁꯨ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ, ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯝꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ, ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯤꯟꯕꯥꯜꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯅꯤ, ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕ ꯄꯥꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯃꯧꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯗꯣ ꯊꯥ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯑꯐꯕ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯨꯀꯣ꯫ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯅ ꯌꯥꯗꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯧꯗꯣ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯧꯖ꯫ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥ, ꯁꯦꯠꯅꯤꯡꯕ ꯁꯦꯠ, ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯁꯅꯨ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯉꯥꯡꯉꯨꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯣ꯫ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯈꯠꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯏꯃꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯆꯣ꯫ ꯆꯥꯎꯔꯦꯜ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗ ꯈꯨꯝꯗꯦ, ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯌꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯦꯝꯆꯥꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯦ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯔꯩꯗꯣ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦꯗꯅ, ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯕꯒꯦ? ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯁꯦ꯫ ꯍꯩꯃꯥ, ꯏꯆꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯦꯝꯆꯥ, ꯑꯩꯅ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯉꯝꯗꯦꯗ꯫ ꯏꯆꯥꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯦ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ, ꯑꯩ ꯍꯪꯒꯦ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯐꯕꯗꯣ ꯏꯌꯥ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯅꯍꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯃꯥꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯅꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯊꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯟꯊꯔꯕꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯗ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯃ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯏꯃꯥ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ, ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯅꯦ, ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯆꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩꯒ ꯆꯠꯁꯤ꯫
Hiyainuna makok ado haiduna. Yani ima, ay adum itomda chachage. Ima hoi soina maram oiraga ikaiba pirabani. Aise, yam fattaba macha haibado oirabani ima. Asumna hiyainu kuina leithaba pamda marala dubu yasaduna mayumda halakle. Mana halakpada manem amadi mapuroiba mangola duda famduna lairami. Mamongna halakpa sida ibe haibi harauje. Hiyainu ikai nungsi yana manemgi manakta changsinduna laimaya duda tuduna haijay. Ima, hiyam soik. Hibom tangak biyo. Ima, ay imana haiba do minjarage. Inemgi bema. Inemna imauda haibadi. Yumgi mau ama oirabadi maugi lamchat chatlo haibani. Inemna kaidonungda nangbu phaduna punduna thambagi wa haide. Apamba aningbato. Adubu nangse yum amagi mau. Yum amagi yumbu rempini haiba asidi. Ningsingduna talayo haibani. Ngasidi imauna wakhal taaduna yumda halakba asimu nungaiba ani sudre. Inemna imaugi mafamda warauba sauningba laite. Phaningbagi chinbal thongda tuk jaibani. Wahai asi haiduna mamubu tapna konkhatpi hiyaino mapuroibada yengduna. Nupa, nangaibu sauribra. Ay ngasidi, nangna yadaba amta tauraroi. Aigi iralse, nangna amukta ngakpiyu. Chaurelso, nama taaduna laiba pamdabana amadi magi nupina sengna hairakpa sida harau harau ngakpiraduna yarame. Asumna, Haina Tana Yadabi Mou oirambi hiyaino, manemna chanbi, mawang mapuroiba ningjabi nupi ama oirami. Ingna chikna laiba yum haibado oirabanina hena tauruba thaba ingkhang pumnamakta mai pakledo. Mamonggi seba phangjare ibe haibi ado. Asumna harauna leikhirame. Nakal amaromdana loya amadi nuraisu luhong kai hongle. Yuda ngauduna lairamba loya su hanaga manadre. Mamagi khanduna, machanbu ningduna, magi nupibu nungshina loinaduna lairame. Memcha, macha mamawu yengna hairame asumna. Achauba, Imagi be manurai, haujikti na khoi anise amata oirabani. Khatna chainaba yade. Imana hinglingai, noi thabakan na sudun, tungsin bayaba tungsil. Nachak naral tansil. Imana hingdana kayam kuina hingani. Matam haibase, khanghoba teko. Nurai tapna. Adumna haiganu ima. Ima, nahayam na oiri. Namongna imagi seba matolom na tawkidoini. Asengbani ima. Namong nupi asina hairibase achumba wafamni. Ima, nang wakal piksin bayade. Ay lairisidi ima. Asumna nungshina na laiduna amana amagi mateng tawduna hena chawkhatpa haibado oirami. Matamgi matung inna machanupa amasu phangjare. Memcha masugi kumhai yengduna macha mamawgi seba phangduna. Mapugi thaujala duda harau tayamna ingna chikna panba nungaiba yumbala ma haibado oiduna lenkhirami.